Bom. Ani je channel o jotono lamsogo, ang miya phorni ono sajak. Tabok hwnkhe Shillong ni thani ta, nirok thumbnail o nugwi thung sikhana Shillong o Tripura to Shillong ni tini hwnkhe vlog. Hwnkhe miya phoro Dalila tra bai malai phaijak. Tei ang kwbangma malaimani tongmani, twmani hwnle malai maliya, malaimani vlog ta. Hwnkhe malaimani vlog o se khe paile ha. Hwnkhe April o, next April o hwnkhe aphuru hwnkhe malaimani vlog khai pisnai. Abo hwnkhe no, omo Shillong o thangnai ba. Haini bagwi no se doro doro khai tongmo ba. Subscribe khai lai di, like khai di, comment khai di, share khai lai di ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe no ang Chandrapur o sok paijak. Hwnkhe Chandrapur o ticket tangjak no hwnkhe no already. Hwnkhe flight bai hwnkhe kisa morok omo ba hwnkhe ang le rang kwrwi ble, bikhra ble haini bagwi no omo rok ma khailai ta. Hwnkhe tabuk ang Chandrapur o ha songnai. Hwnkhe Chandrapur ni pore hwnkhe nirok bai oro sarsa tei sarsa tongwi ang gari kasnai ta. Tabuk hwnkhe ang gari number nawani thang tongo. Hwnkhe le kya bag rok kotorma kotorma se. Omo bag tongo. Hwnkhe Shillong o sogwi waisa bai ni Shillong ni pore hwnkhe ang vlog phunuk nai tei Shillong ni vlog rok no. Imi aphuru Dalila tra bo belai borok kaham kaham thung no. Aboni kisa ang omo line gari bai gurima ba kisa kosto wngkha. Abo omo bai flight bai thangni hinwi chong tongmani. Flight bai thang manliya rang rok kwrwi kha hwnkhe ba. Ani bagwi tabuk omo bai gari bai thang sinai ta. Tak Chandrapur o. Hwnkhe 11:30 rok kai tong tabuk. Hwnkhe bon pore hwnkhe no 12ta rogo se manai. 12ta rogo se gari thangnai ta. Hwnkhe tabuk gari number nanai. Hwnkhe haini bagwi no subscribe khai di, tei like bo khai lai di, tei share bo khai lai di ta. Yan vlog o tei lwngka lwngka khe nuknai tabuk Shillong thanglam ble, hwnkhe Shillong thanglam khe no ang nirok no ri rok phunuknai, hwnkhe tei taxi rok, taxi nirok gurimani, taxi gurilai ble nirok. Hwnkhe no taxi ni dam bo kisa dam kom khe ang salaiwi rwnai ta. Hwnkhe oro jaga no ani sinijak mano Shillong rogo ba. Hwnkhe taxi ni driver rok bo sinijak tongo. Hwnkhe borok bai bo ang rang kom khe salaiwi ba salai naigra ta, hwnkhe salaiwi wngya hwnkhe ba ang vlog khainai borok bai, hwnkhe ba wngya hwnkhe ba ang vlog khaio ta. Hwnkhe nirok bo thangwi guri nai mano ta, hwnkhe no haini bagwi no. Hwnkhe tei sara tongwi ang kok sabai bisini do. Dara ko ready, one, two, three, thok. Ang ticket rok nai bebele hai. Ticket already tangjak hi, colour rok thung kak pai bele hwnkhe ba. Colour rok kak pai sesa. Hwnkhe tabuk urdeno kisa achogwi tong hinwi ta. Hwnkhe dwgla ha, dwg sokla hwnkhe ba vlog khai phini, dwgli hwnkhe ba gari bo hap palaijak khe gari bo waisa bai hajak khe ang phunuk phini ta. Naigra no kisa dwgla hwnkhe ang khai phisnai, dwgli hwnkhe ba khai khaliya. Hwnkhe waisa bai no gari bo hajak khe khailai phisnai ta. Hwnkhe doro sing. Omo se ani gari, gari se oro tongo. Oro se kaima thangnai tabuk. Chandrapur. Oro gari kaima langsing khe. Omo se gari number ani gari. Hwnkhe ang gari rogo thikna khaina phiwi chaklai phisnai ta. Tabuk hwnkhe no gari o haphailai ha, hwnkhe gari ni pore hwnkhe no tabuk ma thanglainai ta. 12ta o cholainai hwnkhe tei 15 minute rok tongkho, 12ta kabani. Hwnkhe sarsa tongkhe cholainai ha. Hwnkhe waisa bai ni tak sarsa cinematic phunuk lai hwnkhe ta. Hwnkhe phai phai khe rako. Bwswk thok thik. Abo hwnkhe no Kumarghat sok phailai ha, Kumarghat o. Oh, puro jaga se kisa. Bo gondogol wngma ma hari ang kha roi marai ni. Lama par wngna gra no. Kumarghat o sok phailai ha. Mai rok chamaya sma se. Kaisa mai khe chai masa sma. Hingke ang kisa masa swtwi gra no swtwi bai nirok bai malai lai. Abo hingke no swtwi bai pi lang ta. Swtwi bai kisa mwkhang rok sumaliya. Apha hai wngkha kha Kumarghat o mankhe. Kumarghat o hingke yang chai tongmani. Nakra bwtwi rang bo, nakra bwtwi rang bo ano. Hingke ma kharmani ta. Chik, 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 chik. Hingke nakra bwtwi rok nunglaimani naidi. Hingke amo sokro mai rok chaphro hai tei waisa malai rok hingke tak bo aswk liya no. Hingke doroi swka. Thoya ma, hai baje, chai no ta hai thoya ma. Tabok hwnkhe nwng chabai paiwi man loge. Omo bwswk bosor, 5 bosor kakhana ang bo bai malaiya. Tabok si bo Guwahati thangnai pho, ang khe nwng Shillong o thangnai, aphuru malaiya ta. Ni kok rok bo kisa masa salai tongo, aphano nwng aswk boni oro ani number se kwrwi kha bo, ang bo call khaliya. Hingke ni number hor de. Number hor. Hingke chandi kisa khobor rw digo. Khobor rw de. Ani best friend, chwng malaiya 5 bosor kajak, bini channel no like, subscribe, aro comment, share khlai ta vlog. Chwng ang le Nagaland no thanai tabok. Khna phungo to soinai chwng Guwahati. Guwahati ni ang thanai Mokokchung Nagaland. Hingke chwngno ang ta gari kawi, o gari kawi, gari kawi waisa bai ni oro mai chajak khe waisa bai ni nono phunuk ta dori ako mai chajak khe phunuk sini thoktik. Taka mai chai ni oro no mai chabai ni ma thangma sini ta yang di mai chai ni oro saka. Oha na order khaina nangta. Phuaini simi maisa jaya ba. Oha bai pa tangra sini nala. Waisa bai nang je maisa bai kok salai khe ta, waisa maisa bai jak khe dori ako. Tabok hwnkhe no maisa bai pele ta, hwnkhe maisa bai pele sar sar rest khai tongo ha, hwnkhe gari bo tei sar sar hwnkhe choli no ha, gari choli bai khe ma thanglai ha, yani gari lai, yani. Tung tabok gari chalai tongo, ta bwswk time no ha. 9:30, 9:30 rok kala hwnna. Oh, 9:23 kala hwnna tabok hwnkhe no. Hingke Hadupar ni masa hima lai laibo ang loge ta. Age ang bono sinima hai, sinima hai singjak se se. Hingke boni pore tabok ang waisa bai ni orno o Shillong o sogwi kok ma salai phini ta gari rok wngkha no kok sathaio bung bang bung bang ble gini rok busi tongno swngno. Hingke ang April o hai phirok phuru hwnkhe no malai mani vlog khai phunuk bai no aphuru khe no comment khai sadi ta sobo bai sobo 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 malai ni. Hingke aswk hingke waisa Shillong sokjak lai sini ta rakho ready one two three thok thik. Tabok hwnkhe no taxi ni kai tongo, taxi kawi Yarno thang sini ta. Hingke tei sar sar khe sokno Yarno kwchangmani thwiyo nai tongo tabok. O gari nokha bro vlog vlog khaimani, bwsa khaimani hai yakai se marla hai kwchangmani se. Hingke oro Yarno waisa bai sokjak lai sini ta. Ni rang ATM kwbwi hi. Ano rang kwrwi kha ba ATM no tikhlai mano lo. Waisa ris thanglaijak bono borok rang kwrwi kha hingke ba. Rol 300 taka sai tole hingke ba ano rang kwrwi kha hingke ba haini bagwi ni. Mana phila ta 5 taka tikhlai. Hingke dor Yarno waisa bai sokjak lai sini ta. Dor ako thok. Tabuk hwnkhe no finally ang boro room o sokphai ya hinwi tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thusni tei samitra.